nani ngiyabona ngiyaqaqa nje abanye bavela indlela ikwavela indlela basifundise ngayo bayabona ababasitshela phakathi enkwandela leni sonke ngayo iyabonakala sikwandisitshela nosathana sitsheli nosathana kwelibizo but umahluko uyi-one uthixo nathi otherwise uthixo ebengekho nathi ebengahlelanga nathi ngekublind ngekubigqithi kangoba sijongene nezimoko nezimekeneke ngoku but my God is in control. Itsho zawutshola ngevesi zamiyeka ubamnika nam ke incwadi yendumiso iyavakala le nto incwadi incwadi yendumiso this portion of the scriptures lencwadi yendumiso it takes a larger part or occupied a larger part in the scriptures. Kangangoba inezahluko eziyi-150 kuzotywa imekomeko abantu abathubeleza kuzo, and yet God is able to save them. God is a refuge kwi-problems abantu abangena kuzo uthixo i-solution. Nisekho hlobo zam bathi ngokumdla wam chapter 46 uthi bevula kuqala kutyhilwe ubunganga nesakhono sikathixo uzawuthi ku-46 the Lord is our refuge. Nisekho ever present help in times of trouble. We are right in the midst of the times of trouble. We are in the thick of the war. The great controversy between Christ and Satan is moving rapidly towards its climax. But umahluko mnyekha wolo uthixo ulihlathi ligquba kuthi. He is our refuge and our fortress, our strength, ever present help in times of trouble. Let me tell you, if South Africa within this country, because we are abantu are limited, by crisis, sekungathandazwa naseparlamente bakuthandazwa selengabizwa but uthixo nisekho nabanye benu abangafundaziyo but my God intervenes. Uthixo ethatha indaba itsho zawutsho nokwevesi uthixo ethatha indaba kangangoba yena ndizomcela yena uba you are safe in the most unsafest country. If you call the country that is unsafe, the most unsafest country in this continent, would be South Africa. In South Africa, it's dangerous. Also, you run fast. And yet the enemy is pressing at the gate. Abantu who are responsible to safeguard this country. Uliwe mfazwe ngasayinwana apha kwekhaya imbumbu lidle emntwini akutshoba babhokwe phasi hlangana kha imbumbu lidle emntwini uliwe mfazwe ngasayinwana kangangoba umhlali wase-South Africa ukuba namhlanje khona akaqinisekanga ngokuba kuzawusephila but you are not sure into igama lakho utobe display firing squad. Sijongene nemeko enzima kangangoba yandicinga uba abantu belibeliso yase-South Africa bawuthi bawusinda kwezi zinto bawugcwalisa ezicaweni but icawa se-empty azalisetshwaneni siphumute kwiCOVID uhleli kweso situlo nje alikho icebo leCOVID kodwa waphuma jonga bekukho ebebene-access kwi-best medication bafile wemhlawumbi wekufutha ucinga ukufutha God gave you the second chance and yet you have fallen to the second chance ukwabalele ngephanyazo kasiphuma kwi-COVID
kwangena into ye-looting lenyuka ilifulendlala kwi-horizon yaphela imisebenzi yabubutshova ikhanti yangathi andule yamukela urhulumente engazi noma makavele because kuba ke wangena nanjani nizawuba yimasaka kasiphuma apho uphuma kwethu njapho emva koko imbumbulu yadla emntwini ufika abantu besela bekepaphandle bezonwabele ifika imoto ibethe isidudla ithoke nje ifesile imbumbulu idle emntwini sithetha kule country. We are facing a serious problem.